sudah sembuh. Ini masih hujan ya di Semarang ya. Sembuh di tetelonya, tapi sekarang ya seperti video kemarin yang sudah aku sampaikan. Sekarang dia ada penyakit lain yaitu batuk. Dan ini masih jarang banget didokumentasiin untuk di YouTube ya, terutama di YouTube, dan banyak yang masih belum membahas. Dan ini coba aku untuk kasih ramuan herbal dan bagaimana penanganannya.